Dulunya Islam itu disebarkan oleh Nabi Muhammad secara sembunyi-sembunyi. Balik lagi, yang pertama masuk Islam sudah wahyu diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, yaitu Siti Khadijah, istri tercinta Rasulullah SAW yang pertama. Jadi Siti Khadijah itu istri Rasul yang pertama, di posisi usia 40 tahun, Nabi Muhammad 25 tahun, selisih 15 tahun. Tapi cantiknya Siti Khadijah lebih daripada gadis yang goreng patut. Orang terkaya tuh Saudagar Mekah Madinah itu. Wah, Siti Khadijah. Seterusnya Abu Bakar. Seterusnya Sayyidina Ali, ya. Zaid dan seterusnya yang lain-lain, ya. Nah, setelah itu Malaikat Jibril datang kepada Nabi Muhammad SAW, menyampaikan salam dari Allah. Kata Malaikat Jibril, wahai Muhammad, Allah merintah atau membacakan salam kepadamu, dan Allah merintah kepadamu ya Muhammad untuk dakwah kepada manusia Islam, ya, secara belak-belakan. Wah, terbuka. Itu. Maka Rasulullah berdiri dan langsung naik ke Gunung Gubes, Abi Gubes. Abi Gubes itu kalau dari tadi Ajijiyah, ya, dari terminal orang Indonesia memang mau masuk ke pintu Masjidil Haram itu melewati antara gunung dan gunung Gubes itu, Abi Gubes. Rasul naik ke sana, ke atas dengan ucapan qulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Termasuk kita ajak qul la ilaha illallah, la ilaha, tidak ada Tuhan yang wajib disembah, tidak ada Tuhan yang berikan rezeki, yang tidak ada Tuhan yang berikan ilmu, tidak ada Tuhan yang berikan segalanya, yang berikan mati dan hidup, illallah, kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad, pesuruh Allah. Itu mengatakan itu di Abu Qubais, mendengar seluruh orang Mekah. La ilaha illallah, qulu la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya kan? Jadi kita juga harus diajak. Telinga kita, mata kita, kulit kita, semua ajak. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tuhan yang harus disembah, Tuhan yang memberikan rezeki, Tuhan yang memberikan ilmu, Tuhan yang memberikan sehat, Tuhan yang memberikan sakit, Tuhan yang menyembuhkan sakit dan menyehatkan. Hanya Allah. Yang dimohon hanya Allah. Itu la ilaha illallah. Bukan sepindahnya la ilaha, tidak Tuhan kecuali Allah. Kembangkan la ilaha, tidak ada Tuhan, itu Tuhan yang memberikan rezeki, Tuhan yang memberikan sehat. Mohon kepada Allah. Abi mikir juga, Abi kan biar sehat ya, santri ya, santri sehat. Kalau Abi kan si Umi kebetulan kurang sehat, jadi ngajak Abi jalan-jalan hampir tiap hari ya ke Singapura. Kalau si Umi kan 10 keliling ya untuk sehat. Abi juga suka ikut. Tapi metik dari pelajaran itu santri juga harus jalan-jalan itu. Nah, tapi ulah tiap saat sebenarnya ada jalan-jalannya, tapi santri masih sehat ya. Terus ada olahraga 1 minggu 1 kali mah. Saya futsal. Tapi niatnya olahraga. Kalau futsal udah dilombakan, lain olahraga sama. Namak terus main bal gini. Cerita jauh, kanyut not tojo. Jadi ini olahraga tapi pasien. Olahraga, normal. Kan baik dek menanggung yang penting olahraga. Itu kan belum dilombakan. Nanti lagi. Rifki naon cenah? Naon cenah? Teh, cek abi biar naon? Itu kan aja.
sehat ya, harus sehat. Hati-hati. La ilaha illallah. Kita ngaji Quran untuk Allah, kita sholat untuk Allah, kita sujud kepada Allah, kita mohon kepada Allah. Kita harus yakin Allah segalanya. Wahdahu la syarika lahu, la ilaha Muhammadur Rasulullah, dan Muhammad itu utusan Allah. Dilahirkan akhir ya, tapi menjadi pimpinan semua nabi rasul, ngunduh kepada Rasul. Bahkan makhluk semuanya itu ngindu kepada Rasulullah SAW. Nah, dalam diskusi, laulaka lama khalaqtul aflaq. Seandainya aku tidak ciptakan engkau Muhammad, itu firman Allah. 3 kali Allah berfirman. Lama khalaqtu, tidak akan menciptakan aku al-aflaq, makhluk semuanya. Batu kesik, orai, juri, dan segala macam jin, malaikat ngindu kepada Rasul. Muhammadur Rasulullah. Nah, setelah Rasulullah SAW dakwah di Abu Qubais, nah, orang Kufar mendengar dan berkumpul ya di rumahnya atau di tempat atau di gedung DPR lah, kalau DPR kalau Indonesia mah. Ieu mah DPku. Hah? Dewan Perwakilan Kufar. Ya, kumpul semuanya. Dengan ungkapan kata orang Kufar, Muhammad nyarikan pangeran urang euy. Jadi pangeran teh kan hiji cenah Allah cenah. Terus manehna ngajak ke urang supaya nyembah ka pangeran urang teh nyaho saha ya Allah teh. Ci ku baca urang ieu. Ruksak ya riwah ya, geus mau gogorokan kitu ya. Eta kan. Nya aya nu nyarita Muhammad cenah nyarek ulang ulah nyembah pangeran aranjeun kabeh. Sedangkan urang kan boga pangeran teh 360 ya. Urang padahal hanya Allah ya pangeran. Di antara yang ngumpul di orang Kufar itu, pertama Syaibah bin Rabi'ah, Wulaid bin Haris, Sofwan bin Umayyah, Ka'ab bin Ashraf, Aswad bin Abdi Yagus, Sohor bin Haris, Kinanah bin Rabi. Itu adalah tokoh-tokoh ya, pembesar-pembesar kafir Mekah. Itu. Mereka berkata, wah Muhammad ngajak kepada kita, kepada Tuhan yang kita tidak tahu. Tapi Tuhan itu tidak mewarah kepada Tuhan kita. Ada yang berdiri di antara Kufar itu, yang namanya Yazid Muhammad. Ada seorang yang berdiri ya. Ada seorang yang berdiri. Kata dia yang berdiri itu, yuridu Muhammadan fi dzalika malan. Muhammad berdiri itu adalah Muhammad punya niat ingin merekrut atau memanggil harta dari kita. Orang-orang Kufar tidak menoleh perkataan seorang yang berdiri tadi yang bicara begitu. Mereka berkata yang lainnya, Muhammad itulah tukang sihir, orang bohong. Serta orang-orang Kufar bertanya kepada Wulaid namanya. Orang Kufar yang lain nanya kepada Wulaid karena Wulaid diam aja. Wulaid namanya. Lain Boled, Wulaid. Kata orang kafir, wahai Wulaid, apa katamu? Pendapatmu?
Kata Uled, ma aqulu bi hadil amr. Saya tidak akan bicara dalam hal urusan ini sesuatu pun. Karena itu marah mereka kepada Uled. Makanya marah semua. Marahnya bukan main. Kata Uled begini, tunggukan, ya, tunggu saya 3 hari 3 malam lah. Karena Uled itu punya 2 patung, pakai tong, hah? Patekong, patung. Uled punya berapa? 2 patung sebagai Tuhannya, yang dibuat dari mutiara, emas, perak, dan warna-warni berlian, yang dia simpan di suatu tempat di atas kursi. Dia gunakan pakaian kepada 2 patekong itu dengan warna-warna pakaian. Wah, mudah edan meureunnan. Aya pakaian nyewa mulai 10 juta, 15 juta nyewana. Sabaraha eta pakaian? Ya maaf ya, kalau artis mau pulang kampung ingin keren itu tidak beli, sekarang beli kemudian miliaran. Nyewana 25 juta. 1 hari 1 malam. Woi, keren. Mentang lamun aya artis make baju eta digoreng teh. Hah? Nu teu dibeli ku urang. Murah eta leuwih mahal. Nyieun awe tina emas atuh. Patekong teh. Terus paham gak nih? Siapa yang ditanya tadi? Uled. Dimarahi karena dia bilang, tuh 3 hari 3 malam. Saya punya Tuhan 2. Selanjutnya Uled menyembah kepada 2 patekong itu selama 3 hari 3 malam berturut-turut. Uled tidak makan, Uled tidak minum dauha kanana. Hah? Dan dia pulang ke rumah, wah, dengan apa namanya, rendah hati, ya, menyembah kepada patekong itu. Ucapan Uled setelah 3 hari 3 malam, ya, bihaqima abadtukuma salah satu ayamin hadil ibadah, wahai 2 patekong yang aku sembah kepadamu selama 3 hari 3 malam, ya, dengan ibadah ini, ya, coba engkau berkata dan berikan informasi kepada saya tentang Muhammad nih. Bagaimana jawaban saya, dalil saya? Coba. Nah, pada saat itu masuklah setan pi pamisonam di mulut patekong. Jadi hati-hati. Jadi bisa wae naon tanggal cau kikituan. Jadi tanggal cau komo pocong lulumpangan. Itu setan. Jangan kaget. Matak jangan lupa mau tidur atau habis sholat 3 kali, mau tidur 3 kali. Amantu billahil wahidil ahadi wahdahu la syarikalahu wa kafartu bima siwa. Paham? Jangan tinggal. Karena kalau kita itu lupa bisa pocong jadi jurig. Apa di kamar teh usah saha, tapi eta mau kena usik-usikan. Tempo usah saha. Tinggalkan kikituan itu. Itu bisa seperti ini. Uled boga patekong asup setan karena mulut patekong. Asup. Mesti semak tilu poe peuting. Dan dia bicara, waqala inna Muhammadan laisa binabiyyin
Fala tusaddiquhu. Wahai Wulaid jeung kabehanana. Muhammad lain nabi, tong dibaran ke urang jadi kabeh. Waduh eta Wulaid atoh. Papariha Wulaid. Apa? Keluar ti imahna. Kuat ke orang-orang kafir teh. Ngainformasikeun. Weis. Ieu geus aya jawaban. Cek pangeran kaula anu dua teh. Muhammad lain nabi, tong dibenerkeun. Wait. Teh. Atuh geus itu bring atuh. Saha? Ada teh orang-orang kafir jarampurkeun ka Wulaid. Wah, jadi tokoh Wulaid. Wah, digeget ya. Lamun di Imam Uwas meureun. Hah, nyalampurkeun. Teh Uwas mah bener tuh nya. Ya. Dianggap orang penting dia Wulaid. Sabab buka pangeran geus bisa ngajawab. Pangeran-pangeran nu 360 jarpe. Sarare meureun tuluh cigana. Teh pangeran Wulaid nu nyarita. Cek orang kafir perlu ya ke urang supaya eta patekong nyaritana hareupeun Muhammad. Gitu. Ketika sampai berita eta ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW, ya Kangjeng Nabi Muhammad merasa aduh bingung ya. Ketika itu datanglah malaikat Jibril ya. Simak ya nya kayak busubis cerpena ya abi kan bari ningali ieu. Datanglah malaikat Jibril ke Nabi Muhammad mendengar perkataan orang kafir bahwa si patekong Wulaid itu sudah bicara ya, bahwa bicara inna Muhammadan laisa binabiyyin fala tusaddiqu. Muhammad itu bukan nabi, jangan dibenarkan. Kata pangeran Wulaid, patekong Wulaid. Nyampe kepada Nabi Muhammad, bahasa bingung. Datanglah malaikat Jibril, wahai Muhammad, wail liman istona hadil maqalah. Ya dua. Wa cilaka Muhammad. Orang yang buat bicara seperti itu, Wulaid. Ketika Wulaid mendengar bahwa malaikat Jibril bicara ke Nabi Muhammad, dia tahu ya. Wulaid menggagak ketawa. Saya tidak akan pedulikan perkataan itu. Akhirnya kumpul orang-orang kafir ya, dan menyimpan dua patekong itu ya di hadapan mereka. Dan dia juga menyimpan Hubal, pangeran Hubal. Kafir-kafir ini kompak semua. Ada juragan patekong. Di sampingnya apa yang si Wulaid itu. Nah, nyimpan kompak semua yaitu patekong yang namanya Hubal. Hubal itu dibawa di tengah semua orang kafir dan diberikan pakaian ya dengan warna-warni pakaian yang mewah dan sujud mereka kepada Hubal itu. Setelah itu manggil Nabi Muhammad. Dan datang Nabi Muhammad serta Abdullah bin Mas'ud namanya. Kalau ieu Muhammad, jamun cek urang mah dengekeun ya. Maneh teh lain nabi lain rasul, ieu cek pangeran urang ya. Ya. Kumaha? Hayu ka dieu, disitu percaya. Ya angkat Nabi Muhammad sama Abdullah bin Mas'ud. Duduk Nabi Muhammad di samping apa namanya kupar-kupar itu
waasnya. Setelah itu pada olah setan, masuk setan fi batni sonam, di perutna patek Hubal itu. Baismu setan, nama setan itu adalah Muspiron, Muspir, yang masuk ke Hubal ini. Yang namanya siapa? Muspir. Yang datang kepada lingkungan kufar itu siapa? Nabi Muhammad dan Abdullah bin Mas'ud. Ini jangan lupa itu orang-orangnya. Yang punya 2 patekom siapa tadi? Uled. Masuklah setan ke Hubal. Itu kesepakatan orang kafir ya. Yang namanya setan itu Muspir. Setelah masuk eta setan di perutna siapa? Hubal, ngejek kepada Nabi Muhammad SAW. Ini seperti tadi, anna Muhammadan laisa binabiyyin wala tusaddiqu. Setelah mendengar Nabi Muhammad dan Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala bingung dan berkata kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ma yaqulu hadas sanam?" Rasul, apa yang disampaikan oleh Pak kau itu, oleh Hubal itu? Kata Rasulullah SAW, "Ya Abdullah, la tahab min hada." Jangan takut dari perkataan ini, karena itu setan. Kita pulang aja dah. Ayo, tenang. Nabi Muhammad pulang. Di jalan, nah, datang. Ketika pulang datang dan naik kuda. Naik kuda, seseorang naik kuda berpakaian hijau, turun dari kudanya. Sampaikan salam, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Assalamualaikum ya Rasulullah." Kata Rasul, "Waalaikumsalam." "Pak man anta?" "Siapa kamu?" "Ya Rakiba," wahai yang tumpak kuda, naik kuda. "Saya merasa mengagetkan salammu kepadaku." Kata Rasulullah SAW. Kata dia yang naik kuda itu, "Ana min abnail jin." Saya itu dari anak-anak jin. Saya sudah Islam di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Nah, tapi saya menghilang dari daerah saya, jadi tidak tinggal di daerah saya. Jadi di sini tak ya daerahnya, di daerah ya jin, kade. Jangan aneh, jangan aneh kalau ada. Tapi diantaranya jangan lupa habis sholat baca. Wajahnya baca amantu billahil wahidil ahadi wahdahu la syarikalah wa kafartu bima. Tidur 3 kali insyaallah. Eraeun mau mulia mana manusia dengan jin? Kan ulah sombong. Tapi kalau manusia merasa mulia, jangan sombong. Kalau sombong, nanti jin yang mengalahkan kita. Paham? Awas. Nah, kata Rasul, jangan tenang aja. Kata yang Raqib itu, saya adalah jin di anak-anak jin. Nah, saya Islam dimulai zaman Nabi Nuh alaihissalam. Berapa ribu tahun nanti. Cuma saya tidak tinggal di tempat. Ketika saya datang ke tempat saya, balik kampung lah. Balik kampung atau mudik? Mudik jeung balik kampung beda. Kieu beda. Ai mudik mah bade abi
ka Garut mudik. Salamat sabab KTP abi di Pasirana, Lembang. Asli abi asalna ti Garut, tah mudik eta ngaranna. Lamun pulang kampung mah model ayeuna ngirpan Riau itu pulang kampung. Sabab KTP-na Pasirana, KTP-na Lampung, Riau, itu pulang kampung ngaranna. Taya sa rokib teh itu bakuda duka pulang pang duka mudik bukan balik ka imahna kalburna geus lila itu. Ketika datang ke keluarga saya lagi pada nangis tuh keluarga saya jin cek sata rokib, cek rokib teh belum muncul namanya ya, rokib itu anak jin teh. Saya nanya kepada mereka, ada apa ini? Kata keluarga saya, termasuk istri saya, ya, dia kawin gini Pak. Apakah engkau tidak melihat Musbir berbuat sesuatu yang dia inginkan dengan Nabi Muhammad SAW? Berbuat sesuatu, kecurangan. Ketika mendengar itu saya berangkat. Kemana isi Musbir ini? Dikejar dia. Di setan yang masuk ke Pangeran Hubal tadi. Pangeran Hubal. Kemana si Musbir ini? Kejar dia. Oh. Setelah dapat di Sofa Marwa, dia bunuh di Sofa Marwa. Di Sofa Marwa itu di pinggir Ka'bah ada Sofa Marwa yang dirukunkan menjadi rukun haji, itu sa'i di sana. Ya, sa'i di sana. Sofa Marwa, Marwa Sofa, Sofa Marwa, Marwa Sofa terus 7 kali. Cuma satu rit dihitungnya. Sofa Marwa, Marwa, Sofa. Kamu satu lima, Sofa, Marwa, Sofa, Marwa, ya kan? Sofa, Marwa, Sofa itu satu rit. Kalau sa'i mah Sofa, Marwa 1, Marwa, Sofa 2. Oke, paham? Jadi kayaknya di Marwa kayak tahalul sa'i. Nah, si Rokib itu yang naik kuda itu membunuh Musbir di Marwa, di Sofa Marwa, antas Sofa. Nih lihat Muhammad, darahnya juga di atas pedang saya. Kepalanya dibantingkan di tempat sampah, badannya dibantingkan antara Sofa dan bawah. Rupanya seperti rupa anjing menggonggong. Aluh, ayeuna keramai. Hah? Nanti namat? Hah? Otak nya abi ge lain ulah adan komo diajar kene kana seeng we heula tong kana speaker. Ngana bobok Allahu Akbar. Ngana speaker pan lain. Aduh, dengareunah kitu adat jempena pan bisi kitu ya. Aduh, lu adat dengareunah jempena tapi si kitu. Mata sok diajar heula. Ulah rek diajar. Nya naon teh? Yeuna disambung pan napasna. Ayala shalah. Itu. Kan ramai ke masyarakat. Tapi sok itu kan diajar wayahna bager. Kudu bisa adat. Ulah teu bisa adat aca koman. Yang penting ulah hayang rame deh, pan aya nu harang rame. Musabahoh adat. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahu akbar. Hayya 'alas shalah, Allahu akbar. Akbar kabeh itu kana atuh sareurik kabeh. Lombang. Nu penting pan rame menghibur. Salah. Oh, nu kitu kana ulah waka. Ya. Bisi dianggap anjing menggonggong. Nganggo batur. Wayahna.
yang ngatur sorangan we kan. Lamun dek subuh tah sok di dia teu di masjid pagarapan di program ku abdi di dia ya di koa speaker teh ya menjelang tahajud di masjid tahajud gitu kan gitu maksudna ya. Pan aya ustad anu punung panana sorana alus rumasa alus di masjid lamun dek adan asar dan duhur nu masa bahwa eueuh nu alus di kampung eta ngan manehanana lamun dek ada teh ngaji Quran lo celengkungan nu gageureurkeun coba cenah tong lila teuing atuh gitu kan. Punung pindah ka masjid jauh, lemur di dieu masjid nu ditu ka ditu. Sok ditu nu ngageureurkeun. Taulah nepi ka kitu. Atur we lah. Eta. Dan naon ngaji Quran memeh adan gitu kan. So. Teu kudu lila lah 2 jam atau dan ada lohor di jam 10 mesti ngaji. Pas adan tunduk, tertulus adana sare, lohor kita sholat. Atur ya, hiji di kanan anjing, tah ieu teh si buspir teh rupana teh ciga anjing cenah kitu. Pasaro mangka bunga Kangjeng Nabi. Aduh. Mudah-mudahan salira ayeuna barokah ti Allah, keistimewaan ti Allah. Rasulullah ngaduakeun ka saha? Kanu tumpak kuda teh. Saterusna Rasul bertanya, "Mas muka?" Rakib sangaran anjeun? Qala ismi Muhairub ni Abhar. Ngaran kata Muher, ngaran abdi teh Muher, sangaran teh? Muher. Aya Muspir, aya Muher. Muher bin Abhar. Tempat abdi ala Jabal Tursina. Di lemur abdi di Gunung Tursina. Nu dipake mukalamah Nabi Musa teh. Batini wajid wa turi sinina wa hadal balada. Tadinya cek eta Muher. Nah dek anjeun deung marentah atamuruni ya Rasulullah, anjeun deung marentah ka abdi supaya ngahina ngabalas ka orang-orang kafir pi pami asnamihim lain dina sungut muhabahu ka di non patekong-patekong dina mulut patekong-patekong sapari ngahinana ya orang kafir ka Gusti Nabi musfiron ngahinana musfir ka Kangjeng Nabi ka Gusti Nabi bade marentah ka abdi cek sada Muher bin Abdullah hiji kana dibunuh si musfir dua sok deuk dipewarang abdi deuk ngeusian patekong-patekong supaya patekong nyarita ke abdi nu nyaritana cek Muher saha Muher bin Abhar diganti nge ngaranna ku Rasulullah. So Rasulullah sallam if'al tiga waktu anjeun atuh tu usilila kupar non teh kompak deui hayu cenah we kubur deui ya Muhammad nangtang yo cenah kayulah teu puas Muhammad kamari tah gitu kan ayolah karumpul teu apaleun si musfir geus dibunuh ku Muher anu geusana Muher eta mah ya patekok pring atuh waduh nu kaduana saterusna orang-orang kufar ngajak kayu cenah Muhammad cenah kitu kan kumaha tuna di hubal di hareupeun maranehanna dipakaian terus sarajud bener to aduh hubal gitu kan ya Muhammad cenah kitu kan gitu
nangtong sok atuh jawab ku anjeun gitu kan. Nabi Muhammad teh saya seperti nu dipikeun pakai hiji pokona Yaubal akirra al yauma ayunana bijai Muhammadin sok wah ceritakeun ku anjeun geus disemah ku kaula yeuh sarujud kaula yeuh ya kumaha tentang Muhammad teh faqala mangka nyarita saubal hubal ayeuna mah nyarita kieu ya ahla makkah ilamu inna hada nabiyyun haqqun wa dinu haqqun wa Muhammadun yad'ukum ilal haqq wa antum wasanamukum wasanamakum batilun falam tu'minu bihi wa lam tusaddiqu takunu fi nari jahannam khalidina fiha abada wasaddiqu Muhammadan wa nabiyullah ya wa khari khalqihi duh pangeran mana nu sama kumana tu sarjudon jadi nyarita teh kitu anu mah ya hei ahli Mekah kanyaokeun ku aranjeun kabeh cenah iya ya Nabi Muhammad nabi nu hak nabi nu bener di agama bener Muhammad ngajak aranjeun kabeh kana bener anjeun jeung patekong aranjeun kabeh salah batal lamun teu anjeun percaya ka Nabi Muhammad teu ngabenerkeun Muhammad bakal aya dina kajahanam kekal jeung abadi. Benarkan Quran jeung Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu Nabi Allah yang pangsana makhluk Allah SWT. Tuh pakoma mah ngantung Abu Jahil alain lanat. Sia teu balik hirup teh. Pateh kok gobah ya. Cokot teh bopatkeun sia ngomong teh teu bener. Aya nu kahiji Muhammad salah. Nah ayeuna geus diganti eusina entah kade. Nyungkeun ka Allah nu aya di dieu. Di imah dieu sing sarae. Amin ya. Ulah dieusian ku setan. Ya. Termasuk ahwat jeung rajul sing dieusian ku rahmat Allah ulah dieusian ku setan. Hah? Anu usian ku setan mah ningali si anu kesana teh kabayang mun diajak itu ya kayaknya jam 12 peuting ya kabur duaan dah setan mah begitu ka mana jalanna kan ka dieu pun itu hah mana saya jalan tadi moncor tah gua lihat kitu setan hah amat sing rahmat Allah nu aya amin paham ya ya perjalanan ya amanat bahwa naon ngaranna teh sesuatu bisa dieusian ku setan, bisa dieusian ku rahmat Allah. Lamun cek jin mah bisa dieusian ku muspir, bisa dieusian ku abhar. Sedikit lagi ya. Dia geus dibobotkeun nya. Buatkeun. Langtung Abu Jahal laknat Allah ya terus nyokot patekong engeulan tingangkeun we papeuskeun hancurkeun diduru ku seuneu sia buat agong deuleu teu balik ngerakeun aing sia ya. Tadi kemarin kitu nyarita nah ayeuna saterasna uih Rasulullah SAW senang gembira saterasna Rasul ngaganti ngaran Abhar ada Muhair bin Abdullah jadi usul sama Abdullah bin Abhar. Nah, jadi Abdullah bin Abhar. Jadi mau ditanya, saha nu ngeusian patekong pertama? Setan. Marama muspir. Saha nu ngeusian patekong kedua? Abdullah bin Abhar. Mudah-mudahan Abdullah bin Abhar aya di urang. Amin. Ngabejaan ka urang nyaring ieu tahajud ye, kan? Sok ilmu gitu kan. Mana aya setan mah? Sare dewe sare.